Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and magandang, as in, maupay nga kulop, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Aton kanan pan-Tuesday na nga edition, ano? January 20, 2026, and kapartner niyo hi Ate Daisy Laloso Belizar hanggang 6 o'clock yana nga gab-i. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta aton nagin Martes nga adlaw? Aton dida mga trabaho? Natapos ba? Aton para kanan yana nga adlaw, para buwas, iba naman. And aton mga tikang pala hadton ira mga work, aton mga estudyante nga tikang nga eskwelahan, maupay nga afternoon. Adi ngahaw kami nangungumbida ha iyo para magin kapartner sakop hin 1 hour kanan January 20, 2026 nga edition. An kag ipapasuoy han aton kanan usa ka adlaw, ano? Na-notice niyo pagkatapos han bagyo, pagkatapos kita pagbabahaon, yana naman, mapaso iton aton na panahon nga naeksperyensyahan ta kay tipakadto naman ini hiton summer, ano? Pero ini naman daman nga bisan kon mapaso iton aton adlaw, dida naman hiton gab-i, ano, katataghuman na. Kay nasiring man aton PAGASA nga yana nga Enero iton pinakagitaghumi nga panahon. Diri na ba Pebrero? Sige, tingnan natin. Ano, kasi iton aton hinaaraan kasi February. Iton mahagkot talaga iton panahon. Pero ano man iton aton panahon, magdidiro-diretso kita iton aton program. So, magandang afternoon iton aton viewers online. I hope giupyihi iton iyo mga hinmumutangan yana, naka-relax na kamo tikang han usa ka adlaw nga work. Hikami naman didi ha Radyo Pilipinas naghihinangpos para hin duha pa nga program, ano, Ballroom, tapos aton mga balita nasyonal. Nga diton ka alas 7 yana nga gab-i. And yes, adi iton amon pangumbida, ha. I-power share iton aton program, pagkatapos i-follow iton TikTok, Radyo Pilipinas Borongan, pati iton YouTube, Radyo Pilipinas Borongan, aada na gihapon kami para hin mga balita, impormasyon, an aton naman mga programs gihap, aada. An bisan pa aton iyo naman mga radyo nga kon ruba na, pwede aton iyo mga cellphone mahimo nga radyo, ano? Naimbitar gihapon kami ha iyo pag-download hiton nga PBS receiver nga application para niyo mabatian kami usa ka maghapon. Ano kasi pag radyo daman, ano, bisan sige iton aton trabaho, okay lang. Labi na kon asya la iton aton kaupod, himalung-aw kuno, no? Oo. So, pwede an aton kuan, Radyo Pilipinas receiver nga application, pwede niyo i-download para nakakabati kamo hiton aton program hiton usa naman ka maghapon. Diri man hiya malako ha load. Diri kuno malako ha load. Basta iton importante la may-ada ka daman load, di ngani connected ha internet, ano? Para gumana iton radyo dida hiton imo cellphone. So, may-ada na kita. 14 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. So, mostly, aada na hiton mga balay. Pira na la kuno haton mga maagi pa didi ha sawang, kay may-ada papalitan nga pasalubong. Di ngani maagi daman hiton merkado, para hiton sira, paghaharampangan hiton pamilya. O di ngani mamasyada. Ay, kadamo ngay-an hiton tawo didi ha amon ha Baybay Boulevard. Damo adton tawo. Yes, may-ada kami kalendaryo from National Grid Corporation of the Philippines. Tama ba? NGCP, sir? NGCP, PhilHealth. Okay, thank you han kalendaryo. Waray namon didi, oh. Okay, thank you. Sige. Sige, PhilHealth, PhilHealth. Nangangalimot ga ak, may-ada ko kunta daman dara nga kalendaryo. May-ada ko ngay-an kalendaryo, nangangalimtan ko la pagdad-a. Imagine, mahuman na iton Enero. Ano? Sige, ibubutang ko na la didi hiton akon bag para sigurado nga madara. Oo, siguro hikamo, may-ada na ba niyo dida mga kalendaryo? Basta hikami didi ha Radyo Pilipinas, maupay na la kay nahingadi adton taga PhilHealth. Iya na la. So, may-ada kami didi bag-o nga kalendaryo. Nga, di ba, simple la iton aton kaligayahan? Kalendaryo para diri kita nawawa hiton petsa. No? Yes, masayaw-sayaw na iton aton program. Pero samtang adi naman kita, ano, hiton aton programa, naga-update gihapon kita mahiunong hiton mga balita, impormasyon. Ano ba kuno, ate, aton mga latest nga mga balita yana nga imo nasagap nga pwede liwat naton pag-iristoryahan, ano? Okay, ano ngani ini? Okay. Ipo-full screen ko la anay didi, ta kay naka-Radyo Pilipinas man na di. Ma-switch la anay kita ngadi kan Ate Daisy. Hi, Maria Ruby Alma Lalosa Basa is watching. Magandang afternoon. Thank you for joining. Anhi po, Marca Antonio Jr. Ma'am, waray pa namon kalendaryo, pwede? Nangaro la kami. Tas kuan, dinul-ungan la kami ngadi. Ano? Di ba, dida daman hit aton mga dagko nga mga butika na nahatag man daman iton hira, di ngani aton iyo suki dida nga mga tindahan nga ipinapalitan. Hira daman iton danay iton may-ada mga kalendaryo nga pwede aruan, no? Sige, kadion ta la anay aton importante nga mga balita, impormasyon yana. Adi kita hin video tikang kan Ma'am Basilisa Madiha Picayo. Kuan ini hiya, usa ini nga district supervisor hiton Department of Education. Tapos, aadto ini hiya ha kuan. Aadto ngani hiya sa Urong Elementary School, didto naman ha Oras District, Oras East District. So, iya ginpapakita nga han yana nga adlaw, Martes na ha, dara kay nabaha adton ira eskwelahan, usa hadton mga eskwelahan under hiton iya supervision, sa Urong Elementary School, dida naman ha Oras. Binaha talaga, ano, adton ira eskwelahan, so ngada yana adton mga kabataan padayon pa an pagpinanlinis. Hadton mga nabaha nga classroom, nagkahumoy nga mga instructional materials, mga libro han kabataan. Tapos yun, adton salog kalalamiri, tikang han baha. Imagine, ikaduha na ka adlaw, pero diri pa nahuhuman hiton panlinis an aton naman mga estudyante dida hadton mga eskwelahan nga naabot han baha. Ta wara ngani ini an sa Orong Elementary School, didto ha Oras, wara ngani iton hira kalampo. Ano pa daw la iton an hipapad? Ano, tapos an hipapad, igin-declare na, ano, under state of calamity. Yada, yada. Ha kuan it hiya, tikang iton kan Ma'am Basilisa Madiha Picayo nga video. Nanlilinis adton mga estudyante. No, imagine ho, kaupay pa man hiton nga classroom, ano, pero naabot han baha. So, adton mga kabataan, syempre, upod hi ma'am, adton naglilirinis, kay kailangan linison. Tikang hiton mga danita. Nga dapat unta, no, nakabalik na hira ha school para mag-aram hadton leksyon, pero aada, no? Kailangan anay tuhayon, kailangan anay maglinis para conducive na liwat for learning adton ira classroom. So, asya iton adton sitwasyon iton, ano, reflection iton han, uy, adi Ma'am Riza. Hi ko. Oo. Oh, nagkahulos nga mga libro. Grabe ihon ngani iton ira flooring, ano? Tapos kaupay pa man hiton nga classroom. Kay mga minayuyo kaya iton hit aton mga teacher, iton mga classroom. Kay may-ada ko ngani hiton patod nga nasiring, "Ate, mamapinaura ko iton akon classroom kaysa hiton balay." In terms iton hiton mga pagpakaupay. No, minayuyo ni ma'am iton iya classroom. Dida man, oh, kag-upay hiton ira mga, ano, eskwelahan, ano, pero nabaha dida han Bagyo Ada. So, asya nga busy pa iton mga estudyante. So, posible asya gihapon ini iton nahitatabo ha iba pa nga mga eskwelahan, ano, nga mga pinanbaha dida han Bagyo Ada. Sige, kadiyon ta anay iton aton mga kapartner. O, yada. Uy, kaupay naman ta yada. Baga hit ano ba yan? Tiles ba yan or linoleum? It nga flooring, ano, busag kasi hiya. So, kuan hiya, iton ba nga masuna kulawan. No? Di ba talaga iton aton mga teachers, ano, ganun hira magpaura. Ganun hira mag-ataman hiton ira mga classrooms. Paupay-upayay hira, ma'am. Kasi para naman iton estudyante, binabalik-balik ngadto hiton eskwelahan pag-aram. No? So, Robisa Hermosora, maupay nga kulop, Ate Daisy. Hi, Ruby. Thank you for joining. Kumusta man didi ha Can-avid? Ay, may-ada liwat ha Can-avid. Ano, may-ada talaga daman pinanbaha dida. So, nai-imagine ta la, ano, adton iba pa nga mga eskwelahan nga pinanbaha gihapon. Asya iton an sitwasyon yana nga adlaw dida ha Saurong Elementary School, didto naman ha bungto hiton Oras. Kulawi, an ira eskwelahan talaga binaha, no? Aton ira pinaka-playground para ton mga kabataan. Pero resilient iton aton mga teacher, pati na iton aton naman mga estudyante. Ma'am Basing, thank you haton video. Ngan ngadi naman kita, ano pa iton sunod naton naman nga impormasyon? Sige, bahin la gihapon hiton pagtagaklase, ano, kay ha pagkayana, amo in kuan. Padayon, di ba, iton pag-andam hiton Eastern Samar State University para naman hiton pagdudumaraon nga face-to-face classes, dida na hiton sunod na nga semana. Hala, kulawan ta. Yeah, mga next week na siya. 26, di ba? So, ano naman adton pitad nga gindudumara hiton Eastern Samar State University? Hala, ginbisita na hira han commissioner han Commission on Higher Education para magdumara hin inspection ha mga campus han Eastern Samar State University in preparation na hiton pagbalik hiton face-to-face classes. So, hin-o adton commissioner nga nag-inspeksyon hadton mga campus han ESSU para masiguro nga ready ini dida hiton opening hiton face-to-face classes. Pagbalik hiton face-to-face classes. Hala, hi CHED Commissioner, okay, ngan ESSU Board of Regents Chairman, Dr. Desiderio Apag III. Ano, so hiya adton nanguna hadton pag-inspection hadton mga pasilidad, edipisyo, ha ngatanan nga campus han Eastern Samar State University. Ano, so ini nga on-site inspection, baton iton han araba, ano, ngan sugad man adton mga panawagan han mga estudyante, pati na hadton mga kag-anak nga ibalik na adton face-to-face classes. So, sigon kan Dr. Apag, importante nga kitaon mismo nira adton kahimtang hiton mga campus, agud magkaada hin desisyon nga nakabase hiton kamatuoran ngan nagsisiguro hiton kaligtasan ngan kalidad hiton edukasyon. So, ginpamunuan ni Eastern Samar State University President Dr. Andres C. Pagatpatan Jr. adton pag-upod han commissioner ha paglibot-libot, ano? Yun, may-ada pa pira nga miyembro hadton faculty. So, iginpakita adton tinuod nga panginahanglan hadton unibersidad. An resulta hadton nasabi nga inspection upod an report tikang ha mga engineer han Eastern Samar State University, tikang daman ha DPWH, ngan tikang ha Commission on Higher Education, Regional Office 8, asya iton magigin basihan hiton desisyon hiton Board of Regents, ano, hiton pagtugot hiton pagbalik hiton face-to-face classes, ano. So, yun, pitad ini, ano, hiton ESSU para masiguro nga bumalik man iton aton mga estudyante in talwas hira, ano, dida hiton sakob hiton unibersidad samtang nag-aaram. And ngadi naman kita, congratulations! Malamano naman kita, hin-o iton aton lalamanuhon dida? Local Government Unit hiton Maydolong, congratulations. Ginrekognisar hira, ginkilala hira komo Silver Awardee ha Kabaskog 2026. Ano ini, kanan DILG kaya yan? Aton Local Government Unit han Maydolong, amo in ginrekognisar nga Silver Awardee dida hadton Kabaskog. Ano ini? Recognizing Champions in Disaster Risk Reduction and Management nga gindumara yana la nga adlaw. Ano, didto ha Tacloban City, didto han usa nga dako nga hotel. So, adton pasidungog o adton pagkilala, amo in adton award, ginkarawat ni Municipal Mayor Honorable Louie Borja. Kaupod ni Miss Marlene Apora, pagrekognisar ini, ano, hadton paningkamot hiton bungto ha parte hiton disaster risk reduction and preparedness. So, ini nga recognition, amo in pagkilala, ano, hadton consistent nga trabaho ngan dedikasyon hiton mga taga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office hiton Maydolong nga nagsisiguro hiton kaligtasan ngan sugad man readiness hiton bug-os nga komunidad hiton Maydolong. So, congratulations, Maydolong. Ngan I'm sure may-ada pa iba nga mga LGU nga awardee gihapon hini nga Kabaskog. Ginhatag ini kanan, I'm not sure kung kanan DILG ini, hala, kalawan ta didi. Or kanan civil defense. Kay kanan disaster, no? Yun. Basta congratulations, Maydolong. And I know, may-ada pa iba nga mga awardee gihapon. Ay, adi. Tikang ngay-an kanan hiton Office of Civil Defense. Congratulations gihapon hiton neighbor nga bungto hiton Maydolong. An nasunod. Ay, balangkay nasunod. Iton Llorente. Local Government Unit hiton Llorente. Upod naman hadton ginpasidunggan. Ano? So, congratulations. Waray la kita dida photo, ano? Nangalimtan naton. Hi Mayor Christine Cardona, kaupod ni Mr. Nelson Gupoli, aton MDRRMO, amo in, yun, may-ada pagdasig nga ira ginkarawat adton plaque of recognition tikang hiton Office of Civil Defense para haton Municipality of Llorente komo Silver Awardee haton Gawad Kabaskog. Parehas gihapon ini, ano, pag-recognize haton kanan local government exemplary performance ha disaster risk reduction and management, kun diin tinatagan dida hin duon aton epektibo nga leadership, preparedness, ngan coordinated response mechanism. So, congratulations. I know, iba pa nga mga local government unit may-ada mga award, pero asya pa la an aton nakit-an ngada han karukanina, no? I know, or unina, damo daman iton ma-post hiton na ira daman award, no? Han recognition nga iginhatag ha ira. Pero adi naman, usa daman nga aton pag-iristoryahan, ha. Seryoso daman iton aton gobyerno, iton aton mga awtoridad. Ha lain naman ini nga bahin, ano? Hiton kampanya kontra hiton iligal nga pangisda. Ada, may-ada mga nagkadadakop didto ha bungto hiton Salcedo. Ha bungto hiton Salcedo, kalawan ko didi kon pipira adto nga mga nagkadadakop dara hin illegal fishing, iligal nga pangisda. Kakan-o da man ini, kay yana man la da man ini nga adlaw. Ano? An Salcedo Municipal Police Station nga pinamumunuan ni Police Major Julio Kelbio, iton officer in charge. Unom ka tawo adton ira naaresto matapos mahisakpan nga iligal nga nangingisda ha Barangay Maliwaliw, Salcedo, Eastern Samar. Kanina han aga, January 20, 2026. Hin-o adton mga suspetsado dida? Hi alias Tino, hi alias Jan, hi alias Tino, 44 anyos, hi alias Jan, 32, hi alias Nilo, 34, alias Narding, 21, alias Rogelio, 39, Herbert, 36. So, unom nga mga parapangisda, mga taga-Guiuan. Ano? So, ini hira, nahisakpan nga nangingisda gamit iton kompresor. Di ba bawal iton, it paggamit iton kompresor nga klase iton pangisda? So, nakuha ha ira nga mga ebidensya adton ira pump boat nga gingagamit nga nakantidad 20,000 pesos. Tapos, mga isda nga magkarukalain nga natimbang na hin mga 20 kilos, nga posible aton iya kantidad 3,000 pesos, 20 kilos. Mahal iton kun didi ha Borongan. Tas an compressor set nga nakantidad naman 5,000 pesos, pati na adton, hakay, pati na adton makina han sasakyan, han ira pump boat nga nakantidad hin 12,000 pesos, ano? Ngan mga spear gun, iton ngani nga mga iginpapana, ano? Asya it an mga nakuha ira. Kantidad 4,500 kay mga mag-upay hiya nga klase hin mga pana. Adton mga nakabayular, amo in gin-awhag nga magbayad na la anay hin penalidad. Ano, kanan local ordinance, 2,500 pesos kada usa. Dida hiton Municipal Treasurer's Office. So, maupay na la ngani kay kuan, ordinansa la adton ginpapatamakan, ano, para diri na hira mapriso. Kay basta first timer, no, asyahan nga pakasala, pwede man iton hira diri tagan hin mabug-at nga penalidad. Pero ini nga, ano ini? Ini nga 2,500, maburubug-at na gad man it hira, ano? So, 2,500 times 6. Pira na iton hiya? 15? No. 15,000 pesos adton ira kaulangan. Ta kay adton ira dida, ano daw la kun ira igbaligyan ira pump boat. Makuri, ano kaya siya iton it ira pakabuhi. Nagtitigayon hira hin 2,500 kada usa para makagawas hira. No? So, asya iton nga aton ini gin-iiristoryahan kay pagpasabot la ha aton, ano, nga it aton mga awtoridad, seryoso da man hira hiton pagpapatuman hiton mga balaod. Iton bawal, pag nababayular yun, dinadakop hiton aton naman mga awtoridad. So, asya iton aton nakuha nga mga impormasyon so far, yana nga oras. Nagdara ha aton ha oras nga 34 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop ngan kadian ta naman an aton mga nagbo-birthday, diro-diretso ta na la, no? Happy birthday, mga nagsasalinurog hiton ira kaadlawan yana, January 20. Imbitara na gad la niyo kami. Imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Wow, iton aton didi mga nagbo-birthday. Nangunguna iton sexy nga aton sangkay nga pulis. Content creator gihapon ini hiya, vlogger at the same time. Ma'am Joyce, happy birthday. Yana nga adlaw, iton iya kaadlawan. Adi ini naka-assign ha Eastern Samar Police Provincial Office. Ay, mga taga-PPO, maupay nga afternoon. Pati Melchor Benitez, happy birthday. Ma'am Letter Reyes, dati nga empleyado ha network, ha Central Office. And also, Melchor, happy birthday. Ay, an akon duman sangkay yana iton birthday and batchmate, Nadeth Oraya, abogado, happy birthday, taga Oras. Ngan, syempre, hiton aton mga nagsasalinuurog hiton ira kaadlawan yana nga aton listener, maupay nga kulop. And happy birthday. Wow, adi naman in aton nakikita. Ginsisiminto na iton kalsada. Tikang ata ini ha Arteche, tipakadto naman ha Barangay Cagpili, Oras. Barangay Bato. Bisita ha Bato, Cagpili. Farm to Market Road. Sakto la ada ini nga diton ka Agosto pag nagpatron iton Cagpili. Matalunoy na iton mga sasakyan ngadto. Wow! Didi ha Arteche nga pag-agi, ano? Kasi kon didi ha Oras, pump boat iton ginsasakyan, pump boat. Pero kon ha Arteche, pwede na magin sasakyan, mga motor, auto. Yaadi pa naman kanan auto, pwede. Alright, so again, happy birthday han aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, January 20. Ay, kadi unta na an aton mga kapartner yana, bangin kita bayaan didi ha dance floor. Hala, hin-o iton aton mga kapartner pa yana, Manuel Mingolio, anay, anay, adi pa. Ruth Apora C. Good afternoon, ate. Shout out mga taga Tisiroma, Dolores. Hi! Mga taga Dolores, waray lugod ini hira baha, ah. Sige, pero aton mga barangay, ano, grabe an baha. Pati gihapon didi ha aton poblasyon. May-ada mga parts nga nabaha. No? Thank you, thank you, mga taga Tisiroma, Dolores Branch. And Jennifer Golmatico, Ate Daisy Namigay, ang DSWD hanap buhay. Oo, kay magtratrabaho pa iton hira. Classmate ko it hi Ma'am Basilisa Picayo, tara kadamo han binaha bawo. Asing hi Maria Ruby Alma, oo, kay hiya it an nagpakilala ha akon. Ma'am Daisy, kaklase ko hi Ruby. So, kuan na it hiya, district supervisor hiton Oras East District. So, iton nga sa Orong, under it niya nga eskwelahan, yun, binaha. Joylyn Ladiao Guerra, hello ate, good afternoon, kumusta ka dida tatay? And pa-shout out to Tatay Jimmy, nga aada naglulukad ha Iraya. Always iya namamati hiton imo program. Hello, Tatay Jimmy. Maupay nga kulop. Baa, damo it magigin munar ni Tatay Jimmy kay mahal iton lukad. Kasi iton ginhihiyak iton aton mga farmers, ano. Pero kun it aton talaga mga parauma, mag-uungod-ungod la. Imagine, iton bulkas didi ha Sawang, 25 iton sa kakudkod. No? So, may-ada ka la ngani dida pagpatudkod nga bulkas, buhi ka na. No? Igbaligya nimo didi ha merkado at 25 iton usa ka kudkod. May ka na talaga kwarta, no? Iton ba nga kaulangan na la ta hin pagduruto. Jason Grafil, upay nga kulop te, shout out kanda Kuya Juju nga adto ha Iraya, naglulukad yun. Oo, kay tapos na kita magpinanggasto, ano? Nasobrahan na naton paggasto dida han December, dida hadton holiday, pero diri man kita nagbabasol, ano, kay kaupod naton an aton pamilya, loved ones, mga kaklase, mga kasangkayan. Diba? Dida hiton nga duration hadton Christmas vacation, Christmas break. No? So, yana naman, tikang-tikang trabaho dadaman nga naadi paglukad, madali mabawi. Adto naggasto dida hadton December. So, lurukad, lurukad. Joylyn Ladiao Guerra, thank you for the hearts. O Drago, Ate Isa, good afternoon, Ate Daisy. Thank you, thank you for joining. Oo, and nagpapasalamat kita hiton mga power share ha aton program. Nasiring hi Odrago, Ate Isa, kumusta po? Ada, we're doing great. And Fermin Suyot, maupay nga kulop, ate, watching didi ha Tacloban. Musta iton Katalab-an? Siguro diri naghibaliri ngada ha Katalab-an, ano? Kay maupay na iton aton panahon. Shout out ha Barangay Hibacong, mga igkasiko Ogardo. Nasiring hi Ate Isa. And GS Pacho Celaya the third, pa-shout out. Ate Maria Daisy Mar, hi. Uyo, thank you for watching. Kumusta gihapon? Happy New Year. Happy ini iton iya love life. Hello. Jocelyn Del Monte, maupay nga kulop, ate, greet ko la iton akon asawa ngan mga anak didi ha Barangay Lapgap, Maydolong. Thank you, Jocelyn. Ngadto gihap kuno ha Barangay Baras, Borongan. Akon Nanay Lourdes, ngan hi Papa Joseph, ngan hi Kuya Nathan, pati na hiton iya mga anak. Andag Marlon, upay nga kulop, ha Barangay San Gabriel, Borongan. Andag family, Capito family, watching from Novelita, Cavite. And again, Manuel Mingulio, thank you for watching. And Nairim Viok Yuhag, maupay nga kulop. Adi kami namamati while nagdadalos. Uy, adto pa kamo ha uma, pasado alas 5 na baya. Mag-aalas 6 na baya, shout out kan Onyot, ha Barangay Kalutan, General MacArthur. Ada, deskanso na dada. Ano, kay mag-aalas 6 na. Masirom na ba gawas? Nagsisirom na kaya. Luis Maestre, ha Barangay Cadian, Oras, maupay nga, ba, sigurado man gud main nga binaha. No? Kasi ha taas an baha, didto ha kuan, didto ha Cadian. Ngan iba pa nga mga panalugon nga barangay. Sige, kuan na la, linis-linis ngahaw. Ta kay nasiring ngani an akon classmate nga hi Ma'am kuan, hi Ma'am Riza nga hayko. An ira kuno mga panapton, waray na gad kuno gamit, an iba iginkalabog kay iba naman iton kolor. Iba naman iton itsura hiton mga nababaha, ano, nga mga panapton. Thank you for the hearts. Ada, antes kita mawaraan oras, chat-chat naman la kita. Alright, para hulasan. Okay, 42 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Robisa, pangumusta kan Bong? kapalaran, akon kaibigan, hinumduman. Tubig papatambal, bisan mangutngot, inin ginulkan. Karuyag ko magbilin, dagko nga ulat, basig tigaman. An magkalit nga palad, siya ay naghatag hin pasundan. Punyal han kapalaran, akon kaibigan, hinumduman. Buksi na di na kita abot na han plaza, magsasarayaw kita hin cha-cha. Magkurubos kita, lagas man bata, waray mag-undang ngada hin kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lolo paglula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangindak, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay tanan. Puro-ta an nalikod, abot na ig-upod, magcha-cha waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an butsyar mo wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot la kay bahin pa matumba. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahingangalintan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Adaw niyo iton kalagsan, kon magcha-cha paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundol, an aron narataka, maski makuri diri napahalata. Magsinadi na kita, abot na han plaza, magsasarayaw kita hin cha-cha. Magkurubos kita, lagas ngan bata, waray mag-undang ngada hin kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lolo paglula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangindak, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay tanan. Puro-ta an nalikod, abot na ig-upod, cha-cha waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an butsyar mo wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot kay bahin pa matumba. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahingangalintan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Adaw niyo iton kalagsan, pag magcha-cha paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundol, an aron narataka, maski makuri diri napahalata. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahingangalintan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Adaw niyo iton kalagsan, kon magcha-cha paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundol, an aron narataka, maski makuri diri napahalata. 9 minutos na laog sa mag-alas 6 sa taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Last piece. Alright, may mga humahabol, ha. Ria Ambil, maupay nga kulop, te. Greetings la Barangay Baras, ngan iton Capones, labi na iton akon tatay, Tatay Tito Capones, ngan ha Barangay Siha, Abogado family, tikang ha Misamis Oriental. Uy, harayo. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Martes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. An ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV De Dios, ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga gab-i, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton news updates. Syahan, Eastern Samar State University, ginpasidunggan adton bag-o nga mga abogado ngan licensure examination for teachers topnotcher ha bug-os nga sistema. Malipayon nga ginkilala ngan ginpasidunggan han Eastern Samar State University an 14 nga mga bag-o nga abogado ngan upat nga topnotchers han licensure examination for teachers tikang ha iba-iba nga campus han unibersidad. An nasabi nga seremonya in paghatag hin dungog ha mga nakapasar han September 2025 bar examination ngan ha mga nag-una han licensure examination for teachers. Komo pagpakita hadton excellence ngan kalidad han edukasyon ha bug-os nga Eastern Samar State University System. Gintambungan adton okasyon hin dagko nga mga opisyal, pinamunuan ni Dr. Desiderio Apag III, CHED Commissioner, ngan Chairman hiton ESSU Board of Regents. Kaupod gihapon hira Dr. Maximo Aljibe, Regional Director han Commission on Higher Education 8, representante ni 4Ps Party List Representative and House Minority Leader Marcelino Libanan. Ginrepresentaran han iya Chief of Staff hi Attorney Benly Bergonio. Congressman Sheen Gonzales han Lone District han Eastern Samar, pinaagi liwat han iya Chief of Staff, Mr. George Eroba, ngan hi Acting City Mayor Emmanuel Chusongco. Dako an pagdayaw ni ESSU President Dr. Andres Pagatpatan ha kadarag-an hadton mga estudyante. Siring niya, ini in kadarag-an pagpamatuod han misyon han unibersidad nga magpanday hin mga eksperto ngan competent nga mga leader nga magsiserbi ha probinsya ngan han bug-os nga nasod. Ngan samtang ha lain naman nga balita, 204 nga family food boxes igindistribuir han DSWD Field Office 8 ha mga apektado han Bagyo Ada ha bungto han Maslog. Inabot hin 204 nga family food boxes aton nahidistribuir han Department of Social Welfare and Development Field Office 8 ha mga pamilya nga naapektuhan han Bagyo Ada ha Maslog, Eastern Samar. Kaparte ini hadton dire-diretso nga disaster relief operations han ahensya nga nagtutuyo mabaton ha kadagmitan hadton panginahanglan hadton mga pamilya nga naapektuhan han bagyo. Nagpapadayon iton koordinasyon hit DSWD 8 ha iba pa nga mga lokal nga gobyerno para masiguro nga an ngatanan nga nahi-report nga apektado nga pamilya in matagan hin relief augmentation kon ginkikinahanglan. Ngan samtang ha balita nasyonal, masobra 400,000 ka tawo an naapektuhan hadton Bagyo Ada sumala han NDRRMC. Inabot hin 130,901 nga pamilya o 433,026 ka tawo an naapektuhan han Bagyo Ada. Ini in basar hadton pinakaurhi nga datos han National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRRMC. Sigon hiton NDRRMC, adton mga apektado amo in tikang ha 724 nga barangay ha Bicol Region, dinhi ha Eastern Visayas ngan Caraga Region. Ha nasabi nga ihap, masobra hin 5,500 ka tawo adton temporaryo nga nagpabilin ha 325 nga evacuation center ha nasabi nga rehiyon. Nagpapabilin naman ha duha adton nahipatik nga naawat an kinabuhi, samtang duha gihapon adton nasamaran ha Sorsogon dara hin pagguho han tuna. Ha pagkayana, 33 nga kalsada ngan usa nga tulay ha Bicol Region ngan Caraga adton diri pa naagian hadton mga motorista nga epekto han bagyo. May-ada gihapon 44 nga mga panimalay adton nahibang, kon diin 42 amo in partially damaged, ngan samtang duha naman adton totally damaged. Samtang naabot naman hin 6.6 million pesos an kantidad han ayuda nga nahidistribuir na han gobyerno ha mga pamilya nga naapektuhan hadton Bagyo Ada. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update.